Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding pusu mi, at ampat king pamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu, uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti, king Ginu mi mu ring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal Espiritu. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal Espiritu. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal Espiritu. King lagyu ning Ibpa, ampon Anak, ampon Banal Espiritu. Amen. Pasibayu pu, mayap a yabak kekayu ngan. Yabe tala pu king kekatamung panalangin ding kayadwanan, kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Pablo and Reynalda Giao, Bless Constantine and Chris Apimuar, Richard, Jane, Paulo Gia, and Ricardo Giao, Yoli, Jesselyn, Jeffrey, and Joshua Tayag, Tony Mendoza, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedy Macalino, Simon and Cherry Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Manlutak, Jay and Chi Carreon, Jocelyn Evaristo, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Ched Alfonso, Christopher Dungo, Joy Gonzalez, Noli Lagman, Melvin Lagman, Tess Calma, Teddy Calma, Edelmira Kayanan, Edelrina Eduardo Calma Jr., Sikat and Almario family, and Angelita Roque, Jeanette and Syra Roque, David family, Juancho, Ernesto Dabu and family. Para king birthday nang Cristeta Regala and Remedios Ocampo and Michael Garcia. Para king makasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando, Catherine Sebastian, Jerby and Arlan Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan DG Acomo, Mike Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, John Alfred, April, Aliana Marie, Anika May, Alfredo Junior Kayanan, Patrick Miguel, TJ Castro, Minerva, Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronnie Lo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Berinia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von, and Mylene Vitug, PJ Polintan, Joshua Angeles, Jose Ocampo, Aurora Domingo, Kotek Rosel, Eric, Freddy, Froilan, and Jane, Fritz and Tina, Ivy and Froilan, Jean and Doming, Kate and AC, Apoles and Randy Sanchez. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Francisco Inco, Josie Inco, Rina Kayanan, Yoli Masake, Romeo Lasco, Olivia On, Alfredo Kayanan Jr., Ines Gosum, Norma Gueco, Terry Davis, Cesar Biscoco, Carmelita Manlutak, Almario Manlutak, Ernesto Bolus, Gilbert Gintu, Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Eddie Gilas, Niña Ley Gonzalez, Jose Romero, Chona Malyari, Il Alena, Mercy Alena, Jesus Calaguas, Clarita Capulong, Santi David, Francis Dabu, Marcelino Lagman, Jane Caburata, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Arlene Cunanan, and Salvador Patdu. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Pelino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Arsenio, Trinidad, Roberto, Mary Hilda, Escolastica, Librada, Basilio, Juana, Rodencio, Reynaldo, Arsenio, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Jennifer, Benjamin, Evelyn Aguas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Lydia Paule, Benedicto, Arsenia, Ignacio Inco, Maria Arsenio, Jerry, Pacencia, Veronica, Angel Cruz, Epipania, Maria Inco, Randy, Charlie, Noel, Michael, Fernando, Francisco, Ignacio, Homer, Carlos, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Rafi, Jennifer, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Daniel, Cristeta, Vivencia, Jose, Jolica, Ramses, Tala, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Ruben Senior, Alfredo Senior, Teresita, Saturnino, Eduardo, Valentina, Parico, Eustaquia, Felicitas, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo, Rosalinda, Serafin, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Consolacion, Romero, Priscila, Toledana, Armida, Capunpon, Cornelia, Segundina, Sita, Hermenegildo, Julieta, Alejandro, Denison, Raval, Francisco Domingo Senior, Conrado Ocampo, Raquel Ocampo, Ernesto Alfonso, Amado Ramos, Eduardo, Felisa, Brigida, Julieta, Jobe Karel, Joan, Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Dalugdugan, Sita, Tess, David, Castor, Uring, Santiago, Erning, Sevilla, Eduardo Senior, Lucina, Etulio Calma Senior, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Jose, Apolonia, Maria, Miguel, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among Damaso, Inco, Juliana, Corazon, Claudia, Nicolas, Apolonia, Herminio, Hermenegilda, Victoria, Pablo, Conrad, Marivic, Antonia, Gloria, Martin, Manalili, Sani Diaz, Elena, David Coronel Senior, Roberto Saagun, Pedro Salonga Junior, Federico Senior, Adrian, Dolores, Romeo, Carmelino Mañalac, Reina, Prince Char Mañalac, Alfred Senior, Belen, Alfredo Junior, Florentino, Florencia, Agustin, Amalia, Leonora Sunglao, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni, umpisan taya pu ing panaun na ning Kuaresma, ing pamaglakbe, at ing pamagbalik lub tamu king Dios. Manalangin tamu para king metung at metung, ban kanita akit tamu ing kekatamung kakulangan, akit tamu ing kekatamung kasalanan, ban kanita abayu tala ding kekatamung pamibie-bie. Manalangin tamu. O Ibpa, ipagkalub mu kekami ing grasya mu, ban apagmulan mi king banal a pamagayunu ing pamipatibe mi king bie anting bininyagan. King pamangawat mi king sarili mi, pipagkaluban kami sanang sikanan lumaban king espiritu ning dewakan. Iti ngan pu aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Joel. Oning agyang ngeni, ngana ning Ginu, sumisi kayu at magbalik lub kanaku king mabilug yung pusu at kayabe ning pamagayunu, kiak kayu ampon lungkut. At gabakan ding pusu yu at aliwa ing imalan yu. Magbalik kayu king Ginung kekong Dios, maganaka ya at mitmu king lunus, mapibabata ya at tutuparan na ing sablang pangaku na. Manatili yang mamatawad kapilan man at e biasang mamarusa. Siguru ing Ginung kekong Dios, mikaduan ya lub, at kayabe ning dakal a pupul ing bendisyun na kekayu, ibie na. Kanita, iyain ku king Ginu alak ampon binutil. Tiupan ye ing trumpeta king babo ning bunduk ning Sion. Iutus yu ing pamagayunu yu at maus kayung pulung. Tipunan yung miyabe-yabe ring memalen. Isadya la para king banal a kapulungan. Makatua kekayu lang ausan, anak kekayu lang tipunan, pati na ring sususung bingut. Agyang ding bayung miasawa, lakwan da lang bale ra at sukat ing datang la. Ding pari king Ginu susuyu pilatan ning altar, at ding pasbul ning templo, paburen lang tumangis at manalangin. Ginu, malunus ka king kekang balen, e mu ipaintulut ing insultuan da kami at kailian ding aliwang bansa king kapamilatan ning karelang pamagsalita. Nu ya karin ing kekong Dios? Kaybat ing Ginu pakit yang masabal king bansa na, karing memalen na malunus ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ginu, malunus ka, uling mikasala kami. Ginu, malunus ka, uling mikasala kami. Makiabe tamu pu king pamagkanta. Dios ko, malunus ka kaku, uli ning alang kupas a lugud mu. Uli ning maragul a lunus mu, wasan mu lang kakung kasalanan. Linisan mu ing sablang kakung karinatan, at patawaran mung kakung kasalanan. Ginu, malunus ka, uling mikasala kami. Balu ku lang kakung kakulangan at ding kakung kasalanan. Parati na lang atyu king kakung kaisipan. Mikasala ku laban keka, bukud mung keka ku mikasala. Depat ku itang mayap king arapan mu, inya matulid ing atulan mu ku. Ginu, malunus ka, uling mikasala kami. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ko. Ibayu me ing pilubluban ku, at katapatan ibie mu kaku. E mu ku tatabi king kekang arapan. E me lalako kaku ing Espiritu mung banal. Ginu, malunus ka, uling mikasala kami. Ibalik me kaku itang tulang bunga na ning pamagligtas mu, at gawan mu kung mapamintu king sablang kaburian mu. O Ginu, saupan mu kung magsalita, at idalit ku ing kapurian keka. Ginu, malunus ka, uling mikasala kami. Ginu, malunus ka, uling mikasala kami. Pamamasang ibat king Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, atyu kami keti bilang pekakatawan nang Kristo. Ing Dios ya na mismu ing mamaus kekayu king kapamilatan mi. Alang-alang kang Kristo, makikasundu kayu king Dios. E ya mikasala i Kristo, dapot alang-alang king kekatamung ikakayap, tinuring neng makasalanan ning Dios. Ban kayabe na, maging banal tamu arap ning Dios king kapamilatan na. Anti nina ing kayabe kami king obra na ning Dios, ipakisabi ming mayap kekayu, king e yu sa payalyang kabaldugan ing grasya a tinggap yu keya. Uling ing Dios sasabian na, "Pekiramdaman da ka king oras a karapat-dapat kanaku, seupan da ka king aldo ning kaligtasan." Makiramdam kayu ngeni, ngeni na ing oras a karapat-dapat, ngeni na ing aldo ning kaligtasan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ku, ibalik me kaku itang tulang bunga na ning pamagligtas mu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita i Jesus ngana karing keyang alagad, "Ingatan yung e yu pagparangalan arap na ning balen ing nanumang dapat yung kabanalan ban mayaus la pansin kekayu ring tau. Uling nung makanyan, ala kayung panenayan pangablas king Ibpa yung atyu banua. Inya nung maglimus kayu king taung pakakalulu, e yu na panyabyan pa. Makanyan ing daraptan da ring ipokrita karing sinagoga at karing dalan. Daraptan da iti balang tanggap kapurian karing tau. Ing katutuan sasabian ku kekayu, tinggap da na keti pa ing karelang ablas. Nung maglimus kayu, daptan yu ita sanang e na balu agyang ing matalik yung diling kakaluguran ban manatiling makalihim. Ablasan na kayu ning Ibpa yu king lihim manakit king daraptan yu. Nung manalangin kayu, e yu la pakiapusan ring ipokrita. Maburi lang makatalakad manalangin karing sinagoga at karing suluk dalan ban kanita pakit la mu karing tau. Ing katutuan sasabian ku kekayu, tinggap da na keti pa ing ablas da. Nung manalangin kayu, munta kayu karing kuartu yu. Isara ye ing pasbul at manalangin kayu king Ibpa yung e mayayakit. Ing Ibpa yu king lihim manakit king kekayung daraptan, ablasan na kayu. E yu la pakiapusan ding ipokrita neng magayunu kayu. Papakit ding makalunus la itsura ban kanita abalu da ring tau king magayunu la. Ing katutuan sasabian ku kekayu, tinggap da na ke tipa ing karelang ablas. Manimu kayu't manyukle neng magayunu kayu, ban kanita e ra abalu ring tau king magayunu kayu, nune mu ing Ibpa yung king lihim manakit. At ing Ibpa yung manakit king kekayung daraptan, ablasanan na kayu. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu naman. Kalupa na pu ning sinabi ku pu nandin, lulub tamu pu ngeni king panaun na ning Kuaresma, kapamilatan na ning Miyerkules ning Abu. At kaniti pung pamaglub tamu king panaun na ning Kuaresma, paganaka tamu king sarili tamu, king abu tamu mu. Paganaka tamu king sarili tamu ing kekatamung pangatau, king ala tamung ipagmaragul king Dios. Inya pin pu sana manalangin tamu para karing kekatamung sarili kaniting kaurasan, ban kanita asadsad tamung mipnung katapatan at kalausan a lub iting kekatamung pamagpenitensya, bayu tamu lungub king Triduo ning Paskua, ing pekataluktuk ning kekatamung kasalpantayanan. E ku pu balu nung atin kayu pung kaluguran a pota pung magsalita ya at magkwentu, kulang na mu magpayung ka. Ne pu. E ku pu balu nung atin kayung kaluguran na potang magkwentu ya at magsalita, pangilagan me. Uling balamu shower ya ing kayang asbuk. Ne pu. E ku balu. Ne pu. Pero nung apapansinan yu pu, potang ating dinat a mikakaskas kekatamu, nung sulpit ya man ing wawa na, nang gawan mu, pulisan me. Potang ding kekayu pung asu o pusang sese karing kekayung pibale-bale, tinakla la king pibale-bale yu, nanung gawan yu? Linisan yu. E yu naman mu ikalat, ne pu? No balamu gawan yung pabanglu. E makanyan. Pota pung dinalan kayu king metung a dalan, at kaybat na pu nita mekada mu sa kontakla keng dalan, nanung gawan mu? Wasan mu, ilako mu. Potang bat ka king obra, mapawas, marinat, kauli mu king bale, nang gawan mu? Mandilu ka. Sana, ne pu? Sana mandilu ka. E tamu buri ing marinat. E tamu buri ing mikakaskasan tamu king dinat. Bakit? We do not want to be associated with dirt. Uling buri tamu, malinis tamu. Inya pin e tamu buri ing ausan da katamung mabuluk, e tamu buri ing ausan da katamung marinat, e tamu buri ing dinat. Kaluguran kung kapatad, baligtad ngening aldo. Ngeni pung aldo ning Miyerkules na ning Abu, itamu mismu, lalapit tamu king Santa Iglesia, ban kanita mikaskasan tamung dinat. Lalapit tamu king Santa Iglesia karing pisamban, ban kanita itamu mismu voluntarily, sabian tamu, kaskasan yu ku pung dinat. At pota pung mikaskasan tamung dinat, nanu pu, neng kai pu, pati nga pun, e tamu lalako. Pati nga pun, e tamu wawasan. Pati nga pun, papanatilian tamu ing dinat karing kekatamung kanuan. Bakit? Uling paganaka na kekatamu ing dinat tamu mu. Pero, ing sakit kekatamung Katoliko, Ding dinat a mikaskas karing kekatamung kanuan, maging lang fashion statement. Potang mikaskasan tamung abu, balamu porma ya. Inya pin pu potang mikaskasan tamu pung abu, e ku pu balu nung atin pu kanyan kekayu, magpicture na kayu. Went to mass, ATM, Ash Wednesday. Balamu wari, ing gagawan tamu, metung yang testamentu ning porma. Inya pin pu nya pung atyu ku pu king milabas a parokya ku, nanu pung milyari, minsan pinila ya ing metung a dalaga. At anya pung pinila ya, ikit ku pu bayu ke pu kaskasan abu, ay, makapal ing foundation na keng lupa. Inya pin pu ngana kanaku, inya pung ume ku ne pung kaskasan, ngana, "Among, ditak mu pu ne." Itang pung kadua ku pung karanasan, nanu pung buri na, mikaskasan ya pung abu king EMDC. At anya pung meyari ne, pinila yang pasibayu. Miras ya pu kanaku. Ngana pu kanu, "Among, ita pung EMDC, neng katsura pu ing kebit na," ngana. "Samasan yu ne man pu ing pangakrus na," ngana kanu. The imposition of ashes on our foreheads has become a fashion statement. Mali. Nung mumunta ka mu keni ban kanita, pakit mu karing tau na balamu wari, "Ay, ikayu, e kayu sinimba. O ini aku, atin kung abu keng kanuan, sinimba ku, mayap ku." Nung makanyan pu ing panlalawe yu, mali pu ing pamamunta yu keti. Ing buri nang sabian ning pamipakaskas yu king abu king kekayung kanuan, papakit yu king aliwang tau, aliwa itang kayapan yu, aliwa ing kekayung kabanalan, ing papakit yu karing tau, ing sasabian yu king metung at metung, "Makasalanan ku, palpikasala ku, marinat ku, kailangan ke ing Apung Ginu." Nya nung pakaskas kang abu king kanuan, at kaybat magmayabang ka king siping mung bale, lumayas ka keni. Nung magpakaskas kang abu, at buri mung ipakit ing kekang kabanalan, ngana ning Ebanghelyo, ing sasabian na ning Apung Ginu keka, "Ipokrita," ngana. Ing pamipakaskas abu king kanuan, sasabian mu king sarili mu at karing aliwa, "Mayna ku, makasalanan ku, kailangan ke ing Dios." Nya kaluguran kung kapatad, ala ka pung pagmayabang. Lawen me ing abu, muli ka pota. Makanyan ka mu potang mate ka. Nang pagmayabang mu, ninu ika? Magkanu ing tipun mu king bangko? Pilan la ring saken mu? Nanung pagmayabang tamu king bie? Nanung pagmayabang tamu king Apung Ginu? Potang mate ka, kasakmal ka mung abu. Aganaka ku pu nyang minsan pung linindul king bansang Turkey. Atin pung taung mikibandi, 30 la pung building. In a span of 7 seconds, melasak la ngan reng bandi nang building. At itang mikibanding building, metung ya karing mamalimus pamangan king dalan. Nang pagmayabang mu, saguli lang mawala den. Nung ing pagmayabang mu ing kekang pibandian, ing pagmayabang mu ing kekang pegaralan, at ing lawe mu mas mayap ka karing aliwa, lawen me ing abu pota king kanuan mu, makanyan ka mu. Kadua pu, nung apansinan yu pu, e ya mu pu abu ing mikaskas king kanwan tamu. Ing abung mikaskas king kanwan tamu, porma yang krus. E ya mu pu kebit ne ning EMDC ing thumb mark na king kekang kanwan. Nung kebit ne ing thumb mark na, lumapit kong pasibayu kaku, ne pu. Porma yang krus. Buri nang sabian, agyang pang palpikasala tamu, agyang pang abu tamu mu, kaluguran na katamu ning Apung Ginu. Uling linigtas na katamu kapamilatan na ning krus na, kapamilatan na ning kamatayan na. That is why, my dear brothers and sisters, we are not just only sinners. We are beloved sinners. E tamu mu pu taung makasalanan. Makasalanan tamung luluguran na ning Dios. O tatsu ko pu keni. Uling perpektu tamu? Perpektu e ya mung Jason? Perpektu la ring atsu keti? Nung perpektu kayu pu, mabating na ko pu keti. Nung sasabian yu pung ala kong bakas kasalanan, mabating na ko pu keti. Ing misa ating pisamban para karing taung panikwanan deng agyuda ban magbalik lub king Dios. Ing pisamban para karing taung makasalanan. Inya pu nung iisipan yu na ing misa, na ing komunyun, reward ya karing taung mayap, magkamali kayu pu. Ngana pin pung Pope Francis, ing komunyun, ing misa, ing pisamban, ospital de ring mangailangan king Dios. Inya pin nung atsu ka keti matas ka lub, nung atsu ka keti mayabang ka, nung atsu ka keti ma-pride ka, misip kang makatadwa. Uling nung sasabian mu na mas mayap ka kesa king kasiping mu, ala kang lugar keng pisamban. Ding taung atsu keti, tau lang manalig king Dios, na ing Dios kabang lalapit tamu kaya, maniwala yang agyu tamung magbayu. Inya pin pu ing kumpisal e ya mu pu tungkul keng kasalanan. Ing kumpisal tungkul ya king Dios, na agyang paulit-ulit tamung mikakasala, e na katamu kukunsintian. Among o bakit kailangan na katamung patawaran ning Apung Ginung ulit-ulit, e pu ba pamangunsinti ta? Ali. Ulit-ulit na katamung patawaran ning Apung Ginu. Bakit? Uling maniwala ya agyu tamung magbayu. Na potang misakab tamu agyu tamung talakad. Na ding kasalanan na ulit-ulitan tamu agyu talang bayuan. Makanyan na katamung kaluguran ning Apung Ginu. E tamu mu kabud abu, abu tamung miligtas kapamilatan na ning kayang krus. Nya kaluguran kung kapatad, migunam tamu pu kaniting banal a misa at kaniting banal a aldo, na mananu na sanang kaybat tamung mikaskasan king abu, e tamu pagmayabang ing sinimba tamu. E tamu pagmayabang ing mayap tamu. Ing buri nang sabian ding abu karing kanwan tamu, sasabian mu karing anggang manakit keka, makasalanan ku, palpikasala ku, kailangan ke ing Dios. Pero, e ka mu kabud abu, kaluguran na ka ning Dios. Bakit? Uling maniwala ya, nanu man ing kasalanan a daraptan mu ngeni, agyu mung magbayu. Amen. Kaluguran kung kapatad, manigapu tamung mipnung kapakumbaban king Dios a Ibpa tamu. Ba nang ipagkalub ing maglapo nang grasya ampon bendisyun kaniting abu a ipupuk tamu karing buntuk tamu, bilang tanda ning pamagbalik tamung lub kaya. O Dios a Ibpa mi, matatagkil ka kapanamdaman karing mapakumbaba, at patawaran mu la ring tune sisisi. Malugud mung tingiran ing panalangin mi, at itugtug mung mipnung kalam ing bendisyun mu karing talasuyu mu. Ngeni bububuran mi buntuk kaniting abu. Bendisyunan mu la, ban king pamanuntun da king ipawaga mu nang Kuaresma, apangintuliran dang miras mangalinis a pusu karing aldo rang pamagmasusi king misteryo ning kaligtasan a inatad na kekami ning Anak mu, i Jesucristong Ginu mi. Amen. Talakad ko pu. Manalangin tamu king Ibpa tamung atsu banua, ban antabayanan na katamu ning kayang Espiritu, kaniting pamaglakbe tamu king panaun na ning Kuaresma, ban lawan tamu ing sarili tamu anting alabuk, at king alabuk magbalik tamu. Nya kailangan taya ing kayang Anak, ban miligtas tamu king kasalanan. Nga tamu pung manalangin, Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king balayang Kristiano, makalaganap mabilug a yatu, ban lalu yang numabang king balang amanung manibatan king asbuk ning Ginu, ipanalangin ta king Ginu. Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king kapayapan ning meto yatu, ban maganap karing aldo reti ing kasaupan at kaligtasan a ibat king Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing makasalanan at malilili king dalan, ban magbalik la lub kaniting panaun ning kapatawaran, ipanalangin ta king Ginu. Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatamung makatipun kaniting kapagmasusyan, ban milako lubus karing pusu tamu ing sablang kasalanan, ipanalangin ta king Ginu. Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Ibpa ming malugud, king mipnung kababan, kababan na ning kekaming pusu, lalapit kami keka ngeni, at papasyag mi aliwa ing kekaming kayapan, aliwa ing kekaming kabanalan, papasyag mi ngeni ing palpikasala kami. Pakiramdaman mu ing panalangin mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan, at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming malugud, ipanyawad mi keka ikaming miyampang kaniting sakripisyu, king mumuna nang aldo na ning Kuaresma, ing lalu kami sanang mirinan tetagan a lub lumaban king marok ming kayungyungan, king kapamilatan ning pamanisi mi at ding dapat ming mayap. Ibating mu ing sabla ming pamikasala, ba ming apagmasusyan mipnung kalausan a lub, ing pamailasan ning bugtung mung Anak, i Jesucristong Ginu mi manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamat ta king Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Ampat king pamangawat mi king pamangan, buri mu kaming mabiasang babie kapasalamatan keka, at ing penitensyang daraptan mi, makapawi king sablang ketasan mi, at makasaup naman king pagkabie da ring pakakalulu, at king anti kanita, makapakitulad kaming lalu king malam a lub mu. Uli nita, kagum da ring e mabilang-bilang a anghel, mikakametung kami ngan paligayan da ka, at king metung mung siwala, ngami ngan pung pupuri. Ika pin ing banal, O Ibpa, sibul na ka ning sablang kabanalan. Uli na nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, ing Ginung Jesus kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, O Ibpa, pirasu ne ing tinape at dinwang ne karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan ampon kanan ye, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan ing Ginung Jesus kinua ne ing kalis. Pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, O Ibpa, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan ampon minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inyang ini gaganakan mi, mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya pu kekayu iting tinape na ning bie, iting kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan pu sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan timong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la at ding sablang meangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan pagamuamu mi. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, ing Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, kambe nang Santiago, at kambe da ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon kaya, Ibpa mayupaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang dangal at ligaya keka mangga man king alang angga. Mipnung kababan a lub, king palpikasala tamu, dapot kaluguran na katamu ning Dios, maus tamu king Ibpa. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan ming kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Akit tamu pu, mikakapatad ta ngan king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kaluguran kung kapatad, o ining Ginu tamung Jesucristo, ing Dios, king agyang palpikasala tamu, kaluguran na katamu, dapot agkatan na katamung sumisi at magbayu. Mapalad tamu ngening tatanggap kaya kaniting pamitipun. Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pasalamat kami keka para kaniting sakramentong tinggap mi, at pagkalaman na kami sanang kasaupan, ban ing pamagayunu mi makatula keka, at makapaldan naman kekami. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saguli. Kaniti pung aldo, itamu pung Katoliko, magmasusi tamu kaniting panaun na ning Kuaresma, ing mumunang diling aldo na ning Kuaresma, kaniting Miyerkules ning Abu, at paganaka pu kekatamu ngan king aldo iti panaun ne pu ning pamangiling at pamag-ayunu. Kalupa na pu ning Biyernes Santo, yapin pu ing panaun na o ing aldo na ning ausan tamung fasting and abstinence. Ne pu? Fasting and abstinence. Nanu ya pu ing abstinence? Dakal pu mangutang, "Among, pwede pu ing ebon? Among, purus namu pung balatong? Among, purus namu pung galunggong?" Ne pu? Ing abstinence pu, buri nang sabian, mag-abstain ka king meat. Ne pu? Nanu mang meat, manuk, babi, ne pu? Pero, ding kekatamu pung abstinence, magumpisa ya pung 14 years old patas. 14 years old patas. Ne pu? At ing kekatamu pung fasting, makananu ya pu ing fasting? King met king patingapun, lawen mu nung nanu itang akasanayan mung meal. Pilang nasi. Halimbawa, o ining metung mung meal king patingapun, detang kadwa, e mu paparis ketang minuna mung meal. Isipan mu nung nukarin mekabit itang kekang major meal. At detang aduang pamangan, mangalati na la mung pamangan pu reta. Pero e na buring sabian, kalupa no nitang major meal. So, one major meal and two smaller meals. Makanta ya mu pu, one major meal, itang sadya mung kakanan, at bawasan mu la retang aduang pamangan. Halimbawa, mamangan kang 2 cups of rice, o, e di kanan me itang lunch, pero e mu gagawan na tsa 1 cup, 1 cup ya itang kekang almusal ampo itang bengi, ne pu? Gawan mu, bawasan mu la. Ngeni, ing kekatamu pung fasting agpang king Santa Iglesia Katolika, magumpisa ya pung 18 years old anggang 58 years old. Nya exempted la pu keni, deta pung construction worker, deta pung kailangan da pu talagang mangan dakal, banta pu mikasikanan la, deng pung mabuktut, deng pung matua, ne pu. Ot gagawan tamu pu ini? Banta turu na katamu at agyagan ning Santa Iglesia, e ya mu pu tungkul ketang, "Ay, bawal! Ay, mikasala ka." Makanyan pu ing lawe tamu e. Kasalanan yan, mengan kang babi. Huwag yang mengan kang babi, ala na ka mang marine ampo respeto karing kapara mung tau, agyang e ka pin mamangan babi, bastus na ka man at alang galang karing aliwa, ala mu ring kwenta ing kekatamung pamagsakripisyu. Ne pu? Inya pin pu sana, ini pung gagawan tamung sakripisyu, tuturu na katamu ning Ginu, ban supilan ing kayungyungan tamu king kekatamung sarili. Ituru na katamu na ing bie, e ya tungkul king sarili tamu. Ne pu? Tuturu na katamung magsakripisyu para karing aliwa. Katataulian pu, ban kanita mas aintindian taya, "Among, o bakit mag-fasting tamu pa?" Ing pamag-fasting pu, e ya mu pu tungkul keng pamangan. Inya mag-fasting tamu, halimbawa, detang atipid tamu ketang pamanyali tamu sana ketang sadya tamung kakanan, itang atipid tamung pera, nung sobra-sobra ta naman, detang atipid mu king pamagayunu, panyaup mu la karing aliwa. Nang buri na sabian ing practice a ini, e na buri sabian kasalanan, bawal. Masakit ne pu keng balugbug ita. Kailangan lawen ta la pu rening gagawan tamu king Santa Iglesia na atin la pung epektu king pamangawa tamung mayap. Atin la pung epektu king pamanyupil tamu king makasarili tamung ugali. Nya pin pu sana nung gawan yu la pu, gawan ta la deting fasting and abstinence a reni, saupan da katamu pu sana king maging tamung mas mayap a tau, mas mayap a Katoliko. Ita mu pu, dakal pu salamat, talakad kayu pu. Ding abung mikaskas karing kekatamung kanuan, e la pu fashion statement. Ne pu? At papakit tamu mu, kalual tamu kaniting pisamban, aliwa itang mas mayap ka kesa karing aliwa. Papalto da ring abung a ren king makasalanan ka, at kailangan me ing Dios ban makapagbayu kang lub. Alang kayabangan, uling menibat tamu king alikabuk, magbalik tamu king alikabuk. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Idukul la ring buntuk yu at maniga pu king bendisyun ning Dios. O Ginu, itugtug ye pu ing kekayung Espiritu karing duru ku arapan ning kamalan mu, at king kapamilatan na ning pakalulu mu, pangaintuliran da sanang kamtan ding pengaku mu karing darapat kapaglarinan karing kasalanan da. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, kambe da ring kekayung pamilya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Eukaristia miyampang ne, ume tana ngeni, alikabuk tamu, magbalik tamu king alikabuk. Salamat king Dios.